লগে লগে এটা লড়া পড়ে গেছে। ওই অ্যান্থনি স্যারে deputy CM call করতে আসছিল, কি হয়েছে? Je oro phai manjak phaini media rokno belai khe hambai. Chwng miyani je incident jotono saimano chini Angel Reang tei chini Abhijit Debbarma, Mandaini tei khoroksa Kamalpurni ICFAI ni students borok. Borokno miya phuru ni je gotona kisa chwng highlight khainai. Borokno prai 2ta somoyo Circuit House gana o borok je somoi Radhanagar phaisingni gari twi phai. Aphuru borokno, borokni gari traffic jam ni karone borokni gari kisa off wng thangkha. Off wngwi thangmani karone borokno traffic police phainai uklogo CM ni convoy phaimani kaisa siren. A siren bagwi borok kirijak kha. Aboni pore traffic police phainai borokno hotat khai borokno phainai gali galaj khaina suru khaikha, norok tamo norok gari bwthakro, norok oro borokni hirogiri kari tong, dadagiri, norok sabo oro omtwi khe onortho borokno hinkha. Tei borok chwrairok hinkha je, sir chini tamo dos wngkha, chwng to oro chini gari off wng thangkha, chini jodi kunu bul wng tongkha khe chwng fine rwnani ready tongo. Hai himani pore no bo ekdom jolijak thangkha, jolijagwi borok license sankha, then borok license rwkha. License rwmani pore borok license no naipahaikha. Tak borok license tak phano borok manya kho. Hingkha khe aboni pore borokno, norok oro ang bai kok phiroknai sabo hinwi nai, borokno SP office o twlangwi thangkha. Hingkhe SP office o twlangwi borokno aro kotorno phone khaikha, SP office o twlangmani logi borokno swngkha, nini babu tamo khai, norok boroni amtwi hinwi borok borok details sakha. Aboni pore no kunu kok sara borokno thapra rwna suru khaikha, bwkhao lathi rwkha, gusi rwkha, borok je private parts rogo lathi rwkha, soton kha, table logo dai tonkha, borokno kotor rokom kok hamya sakha, norok borokno dadagiri, kok sitra ekdom swi tok hai khe borokno hinkha. Hingkhe aboni bagwi borokno aro hai khe 2-3 ghonta tonmani yagulo borokno oro NCC thanao yakarwi phaikha. Oro thanao khe borok 2-3 ghonta haino aswk harassment wng tongkha. A notice chini nojoro phaimani logi no chwng miya phuru phaikha. Phainai borok bihabo chwng medical test rok khai rikha. Medical test o chwng manjakha, chini Angel Debbarma ni, boni, ha, Angel Reang, boni bwkhao boni aro kuno rodi wngkha, abo medical term bo ang sana thangliya. Tei boni CT scan ni je report manya kho, aro chwng sajak boni bokhorok twma wngkha, but bo ekdom severely injured wngjak. Boni bisingo onek severely injured wngjak, bono emon bagwi bukha borok khoroknwi no. Aboni bagwi borokni FIR no miya phuru accept, mane borokno compromise khaina borok try khai tongmani, borok FIR no olai accept khaikha. Accept khaimani yagulo chwng miya nogo kiphil thangkha. Tabuk chwng oro chi phaimani reason wngkha, chwng khnakha je a traffic police rok borokni against o false case rikha hinwi nai. Tamo false case rikha chwng abo saimanya. A false case ni copy no chwng nanan oro phaikha, kintu case Abhaynagar ni je outpost o transfer khaikha hinwi sao, aboni bagwi chwngno phunukliya. Hingkhe chwng oro mention khainai, jodi borok against o kono false case nungwi tongkha hingkhai, chwng saimano ST SC Atrocity Prevention Act 1999 onusare keu borok jodi kono officials no false case rwinai borokni against o action nana bagwi borokno jodi pressure khaikha hingkha, omoni ekta separate punishable je offence tongo. A onusari chwng o borok FIR copy no naiyano phaikha, jodi borok against o kono false case jodi jeta borok khlaijak ya, abo jodi mention khlaijak tongo hingkhai, chwng obossoi borokni on behalf o a complaint ni against o chwng tei kaisa case khainai, a je ST SC Atrocity Prevention Act 1989 no onusare chwng tei waisa case khainai. Aboni bagwi chwng oro phaimani chwng FIR copy nukliya, because abo tei kaisa outpost o rohorjak. Chwng aro thangwi FIR copy nainai. Hambai.